Newydd o'n i nawr yn adran y Brydau Pur yr Iseldir, Rhodri Owen, yr Roeland Lliw. Nawr mae'r rein yn edrych yn ddeniadol iawn. Yndyn, maen nhw'n, wel, sydd chi'n dweud, bryd tyddynwr mwy na lai, ynddo. Hen fryd o Loegr, un o'r bridiau cynhenid. Ac cael ei cydnabod fel bryd hawdd ofal, sydd ddim angen dim dwyswyd i fewn yn y system, bryd sy'n ffynnu ar borfa. Ac yn bryd o bosib, mae'r tyddynwyr yn cael ei tynnu atyn nhw, achos mae'r gwlân o ansawdd ar gyfer i'w wehyddu. Ond yw'r glân ddim mor boblogaidd â hynny wedyn gyda'r bwrdd marchnata glân? Y glân tywyll mae na chdi, mae o'n fwy o rhywbeth nish yn dydi. Rhywbeth fysa rhywun wehyddu'n lleol wrach ac yn gwneud, yn ychwanegu gwerth iddo fo. Dydy'r glân lliw mae ddim yn mor hyblyg i ddefnydd a di glân gwyn na chdi. Ond ar ran y bryd, yn siŵr bod o'n bobl commercial yn edrych arno fo o ran bryd wrach sy'n rhywun yn gallu defnyddio i roi dros wyn benyw o bosib. Mae'n lot yn edrych ar y South Down dyddi yma, a bryddiau llai o faint i roi dros oen fanw. Lot o ddiddordeb yn ddiweddar mewn bryddiau fatha'r Island a South Down ar gyfer y pwrpas hynny. O, dyna chi'n ciwt nawr, y ddwy ifanc yma yn cael ei tynnu mlaen yn ail ar hyn o bryd. A'r glitter fyna'n sgleinio o dan y goleadau. Ia, mae dipyn o showmanship skills yn mynd ymlaen fan hyn yn does efo'r glitter a profiad gwych ydyn nhw'n dec a bod mewn cylch fel hyn. Neu gofio nhw hyn am flynyddoedd na. Ond bod chi'n gweud bod rhain yn fryd sy'n hawdd i cadw, hefyd, pan chi'n dod i ddarddangos nhw fel hyn yn y ffair, maen nhw'n siŵr o fod yn anodd i'w golchi nhw a hefyd i trimio nhw, achos mae'n dipyn o wlan arnyn nhw. Dipyn o wlan a glaniad tyn iawn y fyd, ynddo. Sa'n i ddweud bod nhw'n siwtio'r gwaith trimio yn arbennig o dda, bod nhw'n dangos i hunain o dda, allu, ac yn gallu cael y siap allan efo'r trimio i beth ydych chi eisiau sgwario nhw ffwrdd, allu. Ond wrth gwrs mae yna lot o waith, oes, mae yna lot o waith glanhau, lot o waith paratoi nhw, cael nhw ar yr penffrwynau ac yn sefyll yn iawn. Mae yna oriau maith yn mynd i fewn i gael nhw i'r pwynt yma i'r cylch, oes. Ie, eglurwch wrthon ni de, cyn bod chi yn arddangos, beth yw'r gwaith sy'n mynd mewn i drimio a hefyd y bwydag yn ni? O, dych chi eisiau set o wyn i ddechrau, dych chi eisiau meddwl o rei, beth sy'n mynd i wneud par yn does. Mae hynny'n gamp ar ben ei hun yn ôl i'r bridion, di. Dych chi eisiau bron iawn bod chi'n dewis tîm yn does i fod yn barod at y sioe, achos beth sy'n rhywbeth yn mynd yn gloff, neu beth sy'n rhywbeth yn colli wedd, neu mae yna rein nhw'n codi danedd ac yn colli gwedd. Wedyn, dych chi eisiau tîm, a wedyn mae yna waith paratoi misoedd fan hyn, does, yn glanhau ac yn cael y glaniad neu i'w le, a wedyn y trimio nes i'r sioe hun ynddo. A cael nhw i diarfer efo penffrwyn ac yn bihafio ac yn sefyll coes yn bob cornel, chi. Achos y peth diwethaf ydych chi eisiau bod nhw'n rowlio fan hyn yn y blawd llif, bydde mes ofnadw yma? Wel ia, mae'r glitter di hen fynd wedyn yn ganol y llwch gyd ydy wedyn. Ia, mae'n bwysig bod nhw'n eitha hawdd i handlo, neu ydych chi'n gweld ambell un yn neidio gwmpas ac yn rowlio, ydych chi'n teimlo dros yr arddangoswr. Mae'n digwydd i fi, reit? Wedi ddim ragor am hynny. Mae'n brofiad ydych chi ddim eisiau digwydd yn ymol iawn? Na, dwi'n gwybod, mae o'n digwydd yn dydi. Mae o'n beth diathru lot o'r wyn ma'n dydi. Mae nhw'n dod o'r ffermydd a'r sietiau, a'r biarthau maen nhw wedi arfer efo i fan hyn, a'r holl bobl, a'r sŵn, a'r goleadau, a ryw feirniad yn cerdded rownd yn nhw gyrraedd i law arnyn nhw. Wedyn, ia, ydych chi'n gofyn lot o anifiliad fan hyn, ydych? A dyna ni, mae dyna ni y canlyniadau fan hyn. Yn gyntaf, mae Richard Whitty Case o Bowys, a wedyn y merched Bethan a Fion James o Daleiron Ceredigion yn ail, a wedyn Trevor Jones, Cwm Cai, hen ben fyna o Geredigion yn drydydd. Wel, diolch o galon, Rodri. Na i fynd draw nawr i gael sgwrs sydyn iawn gyda'r enillwyr sydd wedi cyrraedd y brig fan hyn yn nosbarth y Roeland Lliw. Llongyfarchiadau, mor iawn. Thank you very much. Well done. Yeah. How many of these do you keep? We keep 15 coloured Rylands, yes. And what's so special about them? I don't know, they seem to talk to you, they seem to, I don't know, there's something nice about them. Yeah. Great characters? Yes. And is it nice to have a class for them in the winter fair? It is, class, yeah. You were struggling last year and there's a good class on this time, so... Fantastic. Llongyfarchiadau mor iawn. Da iawn.